HPNC form-kon tarie rogin angaba. Noko dongama dongjagenma. Mijao bia angko kam ka·jaenga. Cha·anirangba sualjaenga inebana angko tol·e aganatengana. Napakeming sing·kuna dongama dongjagenma noko. Nang·ade donga? Donga. Na·a dake biara? Noksa lekka sionga. Madam dongan bon? Ani dongama dongjagenma inebana. Re·bak, skul ka·achinisa re·bak joljole niaenga. Bachinasa re·baa. Asongebide. Ia chokki dongaba ia. Re·baeming asongetaibo. Angade ia home visit ka·gipanikoha lekka tarie robiarongaba. Bachiba re·angesa re·bajolama, maina bachima? Mijao na·a angko kam ka·jaenga, cha·aniba sualjaenga, skulba kal·jaenga inebana madamna aganatanakon. Angko madama chi central-china report atjokna. Una phone ka·eming Narendra Modi angko sing·ata. Ino anga aganchakajok, anga kamde ka·enga, skulba ka·enga, ine aganata. Na·a maibaba vaccine program-rangoba, aro biji suani somoio, aro meeting-rangchiba bak ra·paja, re·paja ine ong·bana madamna tol·e aganatanakon. Inaha angade uko sing·paknanisa re·pakbaenga. Anga maidake kam ka·jaenga da·oba, iara anga skul ka·achini joljol uchini re·baengaba. Adi gisik su ong·jajok. Mijal attamo Prime Minister Narendra Modi-ara angko phone ka·e sing·ata. Na·ara kam ka·jaengana. Cha·anirangba sualjaengana. Aro skulba ka·jaenganakon bi·sarangko. Maidake tangka man·gen. Maidakeming na·songara tangka barianiko man·gen inebana angko saiatjok Narendra Modi-a. Maina dake na·a tol·e aganatna nangare. Anga kam ka·jaode sal sal mainaha skul re·angbearonga. Bi·sarangko skul ka·bearonga. Da·o mangba bi·sarangoba sing·ebo. Na·a maina indake tol·atna nanga. Mija mangmang anga home maibao vaccine program-o re·angjana na·a angko indake tol·ata. Anga noko kam jakchakjaesa re·angpajamingba. Madamnaba anga aganata. Kam busy ong·e angade re·angna man·jaenga inebana aganata. Maina dake na·a tol·atna nangjok? Mai dake, angara nang·ko basakosa kam ka·ja, cha·ani suaja ine aganachok. Sawa aganan dineming. Na·ade tolan tolengama, gisinan botengama. Anga nang·ko mijao vaccine program-o re·bajani gimin mai daken re·baja, pangna pangnan re·baja bide, aganatoba gisik nangja. Ningba na·a madamna aganataba. Anga iako tolatani, nang·ni re·bajanha re·baja ine agana. Maiako nang·ko kam ka·ja, cha·ani suaja ine tolongjok. Maiko mama sing·na na iba ipakba dakainona. Angade nang·kode tolide aganatja. Nang·ni vaccine program-o re·bajanaha, nikjanaha, madamni sing·anaha. Mai daken re·baja, aganade aganataming. Bia knade knaanming angan gimikna kobor on·ata. Bi·sarangna aganani palde bia an·tangha re·baja. Bini fishery-ba donga. Iaba re·baja bide gisika nangja. Vaccine program-onaba ian re·baja. Ineba na·a aganataba, na·aba ja rikrikan re·bajongajokna. Ina aganatade. Nang·koba angaba da·o changsade nie dongaengane. Changgipinode nang·koba angaba Meghalayani Chief Minister-na aganatskagen. Biaba sagiparangko nijonga, home visit ka·jonga. Oko donggiparangkoba check up-naba rimang diljonga inebana anga nang·ko aganatskagen. Conrad-na nang·koba report atskagen. Na·a maina angko indake tole tole report ata. Na·aba apsan department-o kam ka·a, apsan department-o kam ka·gipade indake dakeming tole tole aganabe. Basakobade salsarangde absent ong·noa. Basakoba noko sadik sakam changode na·aba absent ong·na man·jawa. Ina mangmang na·aba report ataiode, agan ataiode, gimin dikan namnikpajawa. An·chinga apsan songniha apsan department-o kam ka·gipaha. Inde dakeming mamung saloba aganpanabe. Ade namnikja su gongjade, inde dake aganakode. Nameha aganpabo. Baditan anga kra cha·jok, gisik su gongjajok. Aiao na·aba madamba. Mai dake tole nana agan ong·jokma. Narendra Modi-an phone ka·bibiatama, san saibibiatama. Banoni number-ko nang·ko mane mingbanha. Narendra Modi-a saitnajok, inatnajok. Na·ba tole tole aganadia. Narendra Modi ong·jenggen dakjenggen. Chaoba toleming nang·ko saiatonggenba ia. Bani Narendra Modi, bani Prime Minister. Prime Minister, Minister ia nang·ko andake saiatpagenma. Nameha nang·ko skiatno aganatna. Na·aba tole tole angko ka·o nanga dakan ong·ja daning. Anga nang·ko toleming aganataba ong·ja, dakataba ong·ja. Nang·ko nikjani giminha nikjani agana, dongjani giminha dongjani agana. Na·aba iko maina chanchiemingko ka·o nangjok. Department apsano kam ka·oe ka·ade, ka·oba madamni sing·ani giminha angaba nang·koba aganata daning. Ina mamung na·aba ka·o nanga dakamaia. Mai dake Narendra Modi angko saiatjaming, Narendra Modi-nba phone ka·tektika angko nata, saoha jawa inat tongpanajok, saoha saiatnajok, maina man·cha jawa saiatnajok. Prime Minister-ba angko saiata, bian angna phone ka·ata, maike phone number-ko man·janajok. Bisongni sim on·gipakon chinga jakkalenga. Maike sim man·ja bisonga. Changgipino indake dakpanabe daning, na·aba madamba. Taribo, sibo, inajok, angade iko sing·paknaha, iba ia, inajok angaba nokchi, mi song·na nanga. Mama sing·na eba dakakon di madam didi. Sosma gisim stikpile, seng·a dakpile eba daka. Bini kam namgijako aganonga anga. Bia maina kam ka·jajok. Bina aganako namjana daka. Tik ong·a sala. Adi suk ong·aia. Angade aganatja ine tol·e da·nang. Angan adi aganata sala. Bia cha·aniba sualbebejade. Sala kamba ka·ja, skulba ka·ja. Sala vaccine program-rangba bia i·ba jakade. Tik ong·a biaba. Auna ka·jakade sala. Ina mama bide angko sing·eba gimin. Adi tol·e aganataiade. Bia maina kam ka·ja. Narendra Modiba saiatong. Sonia Gandhiba saiatong. Maina sala Conradba saiatong pa. Ade kusi ong·aia. Mana i·ba i·ba nirok i·ba. Mana i·ba i·ba ni ong·jaikoa. Bini kam namjanaha, namjan ong·a. Bini kam ka·janaha, ka·jan ia agan ong·a sala. Angade kusi ong·aia. Sala biaba noko dongariri. Tangka okariri, okariri cha·a dakade. Bini tangka oke cha·akode. Anga cha·pongama, ringpongama. Tik ong·a biaba. Ia, kam ka·gija gija noko dongariri. Seng·a dake mingbana. Tangkakoa iangariri oke cha·a dakade. Namarijok, namakarijok adi. Narendra Modini saiatgipa. Aro Conradba saiatna nangkua ang sala. Tik ong·a. De kusi ong·aia de. Dona jongaba.